Sut mae? Da ni gyd mor ymwybodol o'r pwysau anghynaladwy a achosir gan gost gynyddol bwyd a Thanwydd. Mae'n frwydr ddyddiol i'r rhan fwyaf ohonom, ond yn enwedig yr ifanc, pensiynwyr, y rai sydd a phlant a rai mwyaf bregus yn ein cymunedau. Heddiw, mae'r Eglwys yng Nghymru'n lansio ymgyrch o'r enw Bwyd a Thanwydd. Ei nod yw tynnu sylw at yr argyfwng mae llawer yn wynebu dros y gaeaf hwn a gofyn am eich help. I ormod o bobl yn ein cymunedau, ni fydd dewis rhwng bwyd a Thanwydd. Nid yw hwn yn dderbyniol mewn gwlad fel Cymru. Mae'r straen ar sawl aelwyd eisoes wedi creu argyfwng. Ni all banciau bwyd mor dda y maint gynnig ateb tymor hir i'r rai sy'n methu fforddio prynu ei bwyd ei hunain. Ac mae costau cynyddol Thanwydd yn lleihau ein symudiad cymdeithasol. Mae'n hymgyrch yn anelu at gyflawni sawl beth. Yn gyntaf, da ni am fynd i'r afael ar argyfwng bwyd. Da ni'n ceisio gweithio gydag archfarchnadoedd i'w hannog i leihau y costau drwy ymestyn eu hystod o nwyddau hanfodol. Mae sawl archfarchnad eisoes yn gwneud mwy nag erioed i ymateb i'r sefyllfa bresennol, ond maen nhw'n gallu gwneud mwy. Mae angen gwell reolaidd ar warstraffu bwydydd drwy bwyntiau dosbarthu lleol a phwyntiau mynediad. Da ni wedi ysgrifennu at yr holl archfarchnadoedd blaenllaw mwyn eu hannog i wneud mwy. A heddiw, da ni'n gofyn i chi arwydd o llythyr agored i bwysleisio'r cais hwn. Yn ddiweddarach yn ein hymgyrch, byddwn ni'n cyflwyno un elysyn sy'n dangos sut i fwyta'n iach, ond o fewn costau resymol. Os modd i chi gefnogi'r elusen hon. Yn ail, dyn ni'n gofyn am gefnogaeth Llywodraeth Cymru ar Deyrnas Unedig i leihau'r niwed costau Thanwydd cynyddol. Bydd rhan o'n hymgyrch yn argymell newidiadau cenedlaethol i'r ffordd y mae trethiant yn gweithio, ac nid fyddwn yn ymddiheuro am hyn o gwbl. Ond mae'r Eglwys yng Nghymru hefyd mewn sefyllfa dda i wneud rhywbeth, i gyfeirio tuag at a gweithio gydag eraill i greu ystafellfaoedd cynnes neu fanciau gwres. A all eich ardal gweinidogaeth neu genhadaeth gefnogi a chynnal rhywbeth fel hyn. Bydd ein hymgyrch yn dangos i chi sut i gyflawni hyn. Ac yn drydydd, bydd yr Eglwys yng Nghymru yn galw ar bob un o'n gynulleidfaoedd i roi o leia 10 bocs o nwyddau ymolchi i'w dosbarthu'r adfend hwn. Nid bwyd, ond yn hytrach y pethau hynny sy'n ychwanegu at y biliau ac sy'n hawdd eu torri allan ar ardegau fel hyn, gel cawod, sebon, padiau misglwyf, pethau felly. Dyn ni'n gofyn am eich cefnogaeth, a bydd ein deunydd ymgyrchu yn rhoi'r manylion cyswllt sydd ei hangen arnoch ar gyfer eich ardal. Amser maith yn ôl, roedd dynes ifanc o'r enw Esta yn wynebu her sy'n mor ddifrifol ag i ni. Wrth iddi bendroni dros ei hopsiynau a meddwl a allai wneud unrhyw wahaniaeth go iawn, tynnwyd ei sylw at y ffaith taw dyma oedd ei hamser efallai, gan ei bod mewn sefyllfa unigryw i ymateb yn dda. Yng Nghymru, prin yw'r pobl mewn sefyllfa well na ni i wneud yr un peth ac i ymateb yn dda fel Esther.
Felly, dewch yn rhan o'n hymgyrch a gwnawn wahaniaeth. Diolch o galon.